jeye. Oloma name ekko gorib mili Bhogoban Buddhore digine huji oye. Hintu Bhogobanore dibar hono gom jinis no elo tar. Rong nei, nun sara sugno pidi Bhogobano idu nejeye. Sinde gojjede Bhogobanore judi iyeno dan gorong, dangor phol obo. Iyanye mone gurinei Bhogoban Buddhore te dan di. Bhogoban Buddho siyan gojok buji loye. Bhogobanore dan di parinei tar anondo oye monanot, mono huji oye. Ei punyor phole te murinei muri Tabotingso sorgot jonmo oyegoi. Sekkene Bhogoban Buddhor ditiyo ogrosrabok, riddhisali, shoktisali, oloukik shoktisali Mohamoggolayon Bhante tare pujor gojje. Hon punyor phole idikke punyor phol bhog gorolli debo hulodinei. Te sei Oloma debokonna tar bimananottun Bhantere hoyede, "Mui Varanasidu sidu Aditto Bondhu Buddhore huji mone nijo ade suguno pide dan dung. Suguno nun sara se pide danor phol hidikke, se punyor phole mui icche ettoman debo suk bhog gorongolli." Iyen diginei, iyen janinei hon geni manye punyo kormo no guribak. Idikke gurinei tar debo hulo kahiniyan thum oye iyot. Sei jere ejede Kanji Dayika biman. Sekkene Bhogoban Buddho Ondhogobindot age. Sekke Bhogobanor pedot bayu rog utponno oye. Bayu rog bolte boirottun jiyen utponno oi ai. Bhogobane Anondo Bhantere holode, "Anondo, tui bikket jeinei je motte ekkena darutte hanji jukkol gor loi ja." Anondo Bhante Bhogoban Buddhor sabekko lonei loi kobiraj upasogo gorot jeye. Kobirajje mokko tare digine pujor gollo, "Bhante, hono daru dorkar lagibo nahi?" Kobirajo mokko hub salak elo. Te hobor paide Bhante Anondo darur dorkar lagile male idu eje, bikkette noi. Bhante holode kanjir dorkar oyede. Kanji siyan ek prokar daru obode ai. Te sei kobirajje mokko